laili karbi sopi tohong muya karbi lamte ninge ji bidi sonsori keklem apor ison dat kunjeji pohelobon la karbi ativi nili ningkyo na ni don mali di langosi nili ninge ji karbi mate karbi li Tingtur wek nangji karbi li klem tiba do wek nangji imuti dong sapta klem nangji hai kangtur apan pini uwe kimi kedoan pini ason tina saitat pini ili klem tiba do krup si klem nangji dan kura karbi ta pini puson si kaningji ang di puson si kaningji ang di bota klem ple ke klem apor ke ingkairi buhelo bor la karbi ativi karbi mate karbi li Facebook aja pojir pidoan pini lamte ke jai chu ang di karbi akai wir tanglo pini ipilong ribang tirai tanglo pini langkai jampen kanduli lahur jampen khotkuti tirai vek napola ipilong ri klem vek napo non owe kimi poson ti kanenge ang di ta ke klem ang tek non puang aveti lamne dam jong ame long tapini ratere amai lang non pili sonsori amai lang non pini karbi li singtur rek nangji kuti kanangji anutina karbi longri kaceri long ili ningkat sokti kep anta dutang lo pini AES ke long abang pi inuta ketek long li karbi longri sekola along pini karbi longri akoles along non pini tek long li ranking ke long abang pi tangte karbi mate karbi li non kitur miya we kimi laki kasilet ang sekalite kopi kasi puge non ne we kimi li klem cipaduk nanggi asai klem ple kanenggi ang diangdi la puhe lebon la non we kimi kipu ke hidi kumita li cirananggi longle phelang li cirananggi asai ke tiki kesi kibi ke sonmati baduka cerai ke ha bihari karbi mate karbi li kasilet akhen bonti alam ke ninge derapi sai klemji apor ke ene deji amoche dong plastik ke klemji susona karbi avi bon pini pisi manji bang so karbi pini lasi karbi mate karbi li ninge jot asai klem ke pini jok chelu owe marli lamute sai si patenangi Tekana sol klem rep nangji kingkrin aleng chok long le ili kangreng asining arwe ja gi pu alam di suson ben li paman medan nangji anti li ka bi kingkul teki ka dong